Väajen Sindach wia een besondra Sindach fa Läwenswota. Daut wia een Sindach, wua wie Pastor Jacob un Christy Cornelsen ensäajnen deeden aus onse niee leidende Prädja en Läwenswota Kjoakj. Nu, äwa daut latste Joa, een kjlien bät äwa, hab wie ons veleicht jewundat, wua go wie han? Pastor Steven, hee storf väajet Joa. Wie fruagen ons, wua go wie han? Wua woat Läwenswota han gonen, nu daut wie ons Leida han veloaren? Un nu uk, wan wie trigjkjikjen dan no dise väaje poa Moonaten, no Coronavirus, un wie han must Kjoakjen toomoaken. Wie han ons veleicht jefroacht, wua go wie han? Woo woat daut aula schaufen? Woat daut aula trigj no normal gonen? Soo, Pastor Jacob jinkj äwa een Deel von de Nummasch, waut äwa daut latste Joa sent passieet. Un wie kjennen trigjkjikjen. Un wie kjennen seenen, daut de Kjoakj haft nich oppjehieet, wan Pastor Steve storwen deed. Met de Krauft von dän Heiljen Jeist un met de Eenichkjeit, waut wie han jehaut aun Läwenswota, hab wie kunt wieda wajch moven. Wie han kunt mea fa Jesus doonen, daut Projekt, meist een 200.000 Dolla Projekt, gaunz foadich moaken daut väaje Joa. Wie han kunt veschiedne Missionen, Organisationen unjastetten, daut dee kjennen wieda wajch moven. Un en onse Kjoakj hab wie uk kunt wieda wajch moven. Un wie kjikjen no de Tookunft. Un Pastor Jacob säd, onse Mission aus Läwenswota woat daut selwje bliewen. Un daut es Menschen leiden, gaunz hanjejäwne Nofolja Jesus to woaren. Soo aules, waut wie en Läwenswota doonen, aules von waut wie opp Stage doonen, aules, waut wie met de Technologie doonen, aules, waut wie met online doonen, met Facebook un met YouTube, met dise Deepa Videos, met WhatsApp, aules doo wie met de Mission en Senn, daut wie woaren Menschen leiden, gaunz hanjejäwne Nofolja Jesus to woaren. Un soo Pastor Jacob kjikjt äwa some von de Nummasch. Un some Menschen froagen ons noch mol, wuarom doo jie soo väl Nummasch hoolen? Wuarom hab jie de Nummasch soo kloa? Es daut aules äwa de Nummasch? Un wie wudden sajen, de Nummasch sent ons sea wichtich. Wan jieda Numma repräsentieet eene Seel, waut fa Eewichkjeit entwäda woat em Himmel sennen met Gott ooda en de Hal wajch von Gott. Soo ons sent Nummasch sea wichtich. Un met onse Mission, Menschen leiden, gaunz hanjejäwne Nofolja Jesus to woaren, daut es soo väl aus wie auffens kjennen. Wie wellen wausen, wie wellen buen. Wan wie buen de Kjoakj, un wie wellen soo väl Menschen erreichen fa Jesus aus mäajlich. Soo, ekj well junt bloos Moot toospräakjen. Wie haben Pastor Jacob un Christy Cornelsen un äare Famielje unjastetten met Jebäd, aus dee en dise niee Oabeit nengonen doonen von de Kjoakj leiden. Un wie wellen aula toop Menschen leiden, gaunz hanjejäwne Nofolja Jesus to woaren. Gott säajen junt, hat eene goode Wäakj.